Ekipa Guarda Estadu Munisípiu Dili sei la tolera komunidade balun ne'ebé uza fatin Prasa Tasi Tolu hodi treinu karreta no motór. Diretór Guarda Jestaun Munisípiu Dili hato'o kestaun ne'e tanba durante ne'e governu bandu ona komunidade atu labele hala'o atividade hanesan treinu karreta no motór no husik animál iha fatin Prasa Tasi Tolu, maibé realidade hatudu komunidade la kumpre desizaun ne'e hodi kontinua treinu karreta no motór no mós husik animál iha fatin referida. Antes ne'e, ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili prende ona roda balun ne'ebé komunidade harii hodi treinu karreta no motór iha fatin ne'e. Ona mak horiseik, iha mós iha Tasi Tolu, orientasaun husi PAM Terino ba ha'u. Horiseik ha'u direta, ha'u tun direta. Loos ona ha'u orienta tun direta, i ha'u-nia membru sira, horiseik halo operasaun ne'ebá. Em primeiru ba ema sira ne'ebé treinu karreta. Ema sira ne'e agora ne'e oin seluk. Sira ne'e ho sira uza fali sira ne'ebé mekanizmu foun ida. Sira mai sira loke sira roda. Sira lori roda, ho sira-nia karreta laran duni-duni mai, sira mak susun tiha roda ne'e hotu, depois treinamentu sira sai tiha. Iha segunda semana ne'e, Prezidente interinu Autoridade Munisípiu Dili mós preokupa ho komunidade ne'ebé uza fatin sagradu Tasi Tolu hodi treinu karreta no motór. I foin daudauk ninia mate mós, ita kontinua misa ne'ebá. I fatin ne'ebá destinadu ba fatin istóriku, relijiozu nian, i fatin ne'e fatin sagradu. Se kazu sidadaun sira ne'ebé ke la kumpre, la respeita fatin sagradu sira ne'ebé ke iha Tasi Tolu, ita sei fó sansaun, ya, ita sei foti medida de rigorozu ida sobre sira. Liuliu ba sira ne'ebé husik animál hela ba fatin. Mezmu espasu públiku ne'e luan tebetebes, mas fatin ne'e destinadu ba fatin sagradu. I oras daudauk mós, ema servisu halo moru hela ba hela. Maibé la signifika katak halo moru ne'ebé husik livre sira. Ema kuandu halo tama ba vizita ba fatin sagradu sira, bele ba vizita, maibé labele ba namora fatin, labele ba treina karreta no motór ne'ebá, liuliu sábadu, domingu, sesta-feira, loraik hanesan ne'e, i depois, karreta para fatin, no motór para fatin mós lae. Daudaun ne'e, governu liuhusi Ajénsia Dezenvolvimentu fó fiar ba kompañia balun hodi konstrui moru hale'u fatin Prasa Tasi Tolu, nune'e ema labele tama arbiru. Tuir planu, Autoridade Munisípiu Dili sei koordena ho Ministériu Administrasaun Estatál atu koloka seguransa iha fatin sagradu ne'e. Abraão Amaral, GMN.